Адӕймаг йӕ хорз хъуыддӕгтӕ ӕмӕ миниуджытӕй фидауы, стӕй ма хорздзинад чи аразы, уыдон дзы сӕхӕдӕг фылдӕр циндзинад райсынц. Уӕдӕ телепроект Дзырды хайадисджытӕ та аразынц фарны хъуыддаг, архайынц сӕ мадӕлон ӕвзаджы размӕ цыды тыххӕй. Ӕмӕ афтӕмӕй ӕхцондзинад хӕссынц алкӕмӕн дӕр. Уе зӕр хорз! Абон у телепроект Дзырдӕн йӕ фыццаг туры дыккаг хай. Хауӕнтӕ. Абон нӕм ис 11 хайадисӕг. Уыдонӕн ныртӕккӕ базонгӕ кӕндзысты сӕ арӕхстдзинадимӕ. Бацӕттӕ сӕ кодтой Мамиты Гри ӕмӕ Джиоты Оксана. Цӕттӕ сӕ бакодтой, фӕлӕ сын балтӕ уыдон не вӕрдзысты. Балтӕ сын ӕвӕрдзысты нӕ цытджын жюри. Уӕдӕ цӕимӕдӕр базонгӕ нӕ жюрийы уӕнгтӕ абон сты нӕ ӕхсӕнад стырӕй чысылӕй иуылдӕр кӕй зонынц. Фӕсивӕды ӕввахс хӕлар, ут ӕмӕ сыл зӕрдӕ ӕцӕгӕй чи тӕхсы, милицӕйы булкъон Гататы Лали. Лолийӕн уӕлдай ӕмдзӕгъд акӕнӕм. Кӕстӕртыл уыйас ничи кусы мӕ сыл уыйас сӕ уд ничи хардз кӕны. Ирыстоны сгуыхт артист Тогозты Дзерассӕ. Ирыстоны сгуыхт артист Хаситы Эмма. Студи, ӕмӕ ам куыд кӕсы, нӕ артистыты уӕлдай буц ма бакӕнӕм. Дӕ тынг хорз, ӕмдзӕгъд сын кӕнӕм ӕмӕ сын сӕ зӕрдӕ фӕфӕлмӕндӕр кӕнӕм. Ходистӕн дзӕбӕх бол цӕмӕй нывӕруй. Уӕдӕ райдайӕм. Ӕмӕ абон та сценӕмӕ фыццаг хизы Григордӕй. Гаглойты Анна. Галуанты Людмилӕйы фыстӕмдзӕвгӕ «Нӕлгоймаджы цӕссыгтӕ». Ӕз тынг тӕрсын нӕлгоймаджы цӕссыгтӕй. Уӕлдайдӕр та куы фӕкӕуы ирон. Мӕ ныфс нызгъӕлы, фесӕфы мӕ хъару, Цыма ӕрцӕуы ацардӕн кӕрон. Сывӕллонау куыдта мӕ зонгӕ лӕппу, Нӕмыгзӕй йӕ куы фӕмарди йӕ мад. Ӕз фехъуыстон ирон фыдӕн йӕ богътӕ, Куы федта, куы йӕ сыгъд хъӕбулы мард. Зӕронд лӕг та йӕ сӕр йӕ къухтӕй хоста. Ныццагъта мын мӕ бинонты ызнаг. Хуыцау ма мӕ цы ныууагъта уӕлӕуыл? Фӕцис мӕ цард дӕр, аскъуыди мӕ таг. Куыдта ӕфсымӕр йе фсымӕры мардыл, Дзырдта фӕсусӕй, скодтон ӕз тӕрхон. Дӕ марӕгӕн ныллыг уыдзӕн йӕ хъысмӕт, Уадз баталынг уа уымӕн дӕр йӕ бон. Ирон лӕппуйы ниугӕйӕ ӕз федтон, Йӕ уарзоны йын бафхӕрдтой фыдкарз. Куыдта хӕкъуырццӕй, стыдтой мын мӕ зӕрдӕ, О, ахӕм рис куы фӕуыдаин мард. Уӕм иу зӕрондӕн аскъуыди. Нӕ лӕппутӕй сӕ иуы онггай скодтой, йӕ уӕнгтӕ йын ӕртымбыл кодта фыд. Куыд ма кӕндзӕн, куы ракалдис йӕ мӕсыг, мӕрдтӕм йӕ разӕй ацыдис йӕ фырт. Уым иу зӕрондӕн аскъуыдис йӕ зӕрдӕ, уым иннӕ зӕронд сырра ис, дзырдтой. Нӕ тӕригъӕд куы нал цӕуы бӕсты дӕр, О, цал фыды кӕуынц ӕмӕ куыдтой! Гӕнӕн кӕд ис, ныффидар ут нӕ хӕхтау, Уӕ ныфсӕй ма нӕ сылыстӕг цӕры. Ӕнӕ сымах нӕ хъӕуы мах Ирыстон, Нӕ тых, нӕ ныфс нӕ лӕппутӕй цӕуы. Уӕ цӕссыгтӕ нӕмгуытау хизынц риуы, Цыма ӕрцӕуы алцӕмӕн кӕрон. Ӕз тынг тӕрсын нӕлгоймаджы цӕссыгтӕй, уӕлдайдӕр та куы фӕкӕуы ирон. Уӕ болтӕ. Ага. Бузныг. Зӕгъ ма нын ӕй, Дзерассӕ, цӕмӕн ӕвӕрдтай ахӕм бал? Анна, кӕй фӕрӕдыдтӕ, уымӕ скӕсгӕ дӕр нӕ бакодтон, уымӕн ницы. Фӕлӕ ацы стихотворени у тынг зын стихотворени, тынг. Ӕз дын журын, профессионалон актрисатӕ дӕр ӕй алчи йӕ ныфс нӕ бахӕсджыни, уый дын ӕз журын. Мӕ ма хъуыды кӕст у, ӕвзӕрӕй разырдтай, хорзӕй разырдтай, куыд дӕ бон уыди, афтӕ разырдтай. Исты нынкъарӕнтӕ федтам сӕ. Гыццыл мын нӕ фаг кодта Анна. Мӕнӕ сытӕджы дзырдтой, уыдон куыддӕр ахицӕн кӕнын фыды тыххӕй. Гыццыл сӕм хызон дзырдтой, алы событий дӕр ӕмхуызон дзырдтой, мӕ уыдонӕн гыццыл разграничение хъуамӕ уа. Мӕмӕ гӕсгӕ мады фӕлгонц хъуамӕ рахицӕн кӕнай ӕфсымӕры фӕлгонц, авторы йӕхи хъуамӕ рахицӕн кӕнай. Мӕ нӕ зонын, мӕнмӕ гӕсгӕ ноджы куы бакусай дарддӕр, уӕд дын ис мӕнмӕ гӕсгӕ рауайджыни дӕ хабар. Бузныг дын, бузныг. Дӕн дӕр бузныг дӕ хъуыдыйы тыххӕй. Ӕмӕ дӕ хъуыды? Ӕз бирӕ ницы зӕгъджынӕн рацагъта мын ӕдзы Асым зӕгъгӕ тынг зын кӕсӕн у. Ӕмӕ уымӕ нӕ кӕсгӕ кӕмдӕр кӕй фӕгуыхсы, ӕз уымӕ бынтондӕр нӕ кӕсын ӕмӕ йын нывӕрдтон 10. Мӕнмӕ уыди ахӕм моменттӕ, кӕсыты мӕ зӕрдӕ бауынгӕг и. Мӕнмӕ гӕсгӕ дын алчидӕр райджын бакус-ма. Мӕнмӕ нашы тыхстдзинады тыххӕй алкӕддӕр ӕй журын байдауын. Ой, ис мах сценӕмӕ рахизыны размӕ алхатт тыхсын байдауын профессиональный актрисатӕ, фӕлӕ хъуамӕ джива усы тыхстдзинад, фӕлӕ хъуамӕ гыццыл тых кӕнат. Ӕви уын астӕккӕ дӕуӕн ӕрмӕстдӕр хӕуи дӕ боджиздӕртӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, куы бакусай ууыл дӕр, цӕмӕй дӕхиуыл фӕтӕхой, уӕд дын алцыдӕр хорз. Бузныг. Бузныг, Эмма, Лали, дӕ хъуыды? Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, ерын мӕшур профессионалтӕ бады. Афтӕ нӕй, мӕ мӕнӕ начинающийтӕ именно профессионалтӕ шве сордудунсты дыууӕ мӕшурмӕ. Ӕз Эммойӕ фӕтарстӕн, мӕ десятыл схӕстӕн. Анна, фӕтӕхсын алчидӕр зоны. Зӕрдӕбон дӕр ма афтӕ загътон, ома мӕнӕ ашы камерӕйыл ничи сырдӕм сахуыр дӕн. Милицийыл сахуыр дӕн, фӕлӕ камерӕйыл нӕ сахуыр дӕн. Зоныс куыд, дӕ сӕрӕнбон бирӕ. Иу гыццыл ма, иу гыццыл. Ну, мӕнӕ сагӕй дӕр зын ӕмзӕвгӕ кӕй у, уыйӕстӕ дӕр зонын. Уымӕ йӕ ныфс содӕймаг бахаста, уый тыххӕй дӕр ӕм дӕс ӕмбӕлдис. Ничи у. Ӕппындӕр ма тыхс. Ӕз де вварстӕн. Эмма дӕр. Дзерассӕ дӕр. Ма алчидӕр. Мах алкӕй вварс дӕр. Ӕппындӕр дӕхимӕ ма ныхъус, уый тыххӕй афтӕ дӕр вӕйсӕрд. Бузныг. Хорз, бузныг дӕн дӕр. Бадуал. Поэзи тынг диссаг у. Царды алы фӕзилӕн дӕр дзы ис равдисӕн. Стӕй нахуыр тынг ӕндавы зӕрдӕйыл. Уӕлдайдӕр та ахӕм хорз фӕсивӕд куы кӕсой ӕмдзӕвгӕтӕ, уӕд. Бакӕсӕм Оксанайы къордӕй Джиоты Артеммӕ. Кӕддӕр ын Артем та цы бацӕттӕ кодта? Бестауты Андрейы фӕстӕмдзӕвгӕ «Рӕсугъд кӕсынц нӕ хӕхтӕ махӕн». Рӕсугъд кӕсынц нӕ хӕхтӕ махӕн, фӕйнӕрдыгӕй, къуыппӕй, дзыхъхъӕй, сӕ бакаст у фырдиссаг ахӕм, зӕгъӕн сын нӕй бынтон дзыхӕй. Сӕ кӕрӕдзимӕ мидбыл худынц, уӕздан Ирыстонмӕ сӕ каст. Сӕ рӕсугъд кондыл адӕм дзурынц, нывгӕнӕгау сӕ ысконд раст. Сӕ сӕрты уарийау мӕ зӕрдӕ цъӕх арвыл зилдухтӕ кӕны, Мӕ маст фӕцӕуы дард кӕдӕмдӕр, мӕ уд та фырцинӕй кӕуы. Фӕхъазын ӕз мӕ хӕхты бирӕ, зӕгъынӕй амондджын фӕдӕн. Стыр бузныг мӕ уарзон Ирӕн, ӕз фырт Ирыстонӕн кӕй дӕн. Уӕ болтӕ? Аха. Бузныг уын, Раболтӕн. Ныр та уӕ хъуыды. Лали дӕ хъуыды. Артем, спецназы кусджытӕ. Однозначно. Уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ дӕ ӕнӕкӕрон хорз лӕппу. Дӕ хуызӕн дӕр даринаг дӕ. Ирон адӕймагау мӕ гыццылдӕр хъуамӕ ма уа. Фараст дын кӕй сӕвӕрдтон, ӕппындӕр уый нӕ нысан кӕны. Ӕмӕ или взӕр бафарста, или куыд, фӕлӕ дӕ гыццыл монотӕстдӕр хъуыдис куыд культурӕмӕ ницы бордорд, афтӕ дын ӕй журн гыццыл модӕсдӕр хъуыдис. Молодец, хорз лӕппу дӕ тынг. Ӕй мода хъуыды. Артем Олстӕрдойт хорз гыццыл куы нӕ тохт кодтой. Ахӕм афтӕ мӕм кастис ма, мӕнӕ фырдиссагӕй ма тохт куы рожуримӕ кохизин. Ӕви уӕ тыхстдзинад иу хатт ма нӕ журын гыццыл, гыццыл Шалмӕ райдауд зынадмӕ-иу афтӕ зӕрдӕбынӕй сулӕфут, мӕ-иу афтӕмӕ исты хуызы хъуымӕ фӕтыхотындӕр гӕнӕн. Хӕуи дӕ фӕтыхсын кодта. Ӕмӕ дын рауади афтӕ фӕд-фӕдыл ӕмхуызон разырдтай, ӕмӕ кӕронӕй та мӕнӕ ӕмзӕвгӕ кӕй фӕси, уый алчи нӕ бамбӕрстаид. Гыццыл йӕ кӕронмӕ ввахс хъуымӕ выдает мӕнӕ завершение, как бы, куыдӕй зӕгъон. Хӕуим нӕ фӕкодта, мӕн афтӕ гыццыл сабырдзинад, гыццыл кӕмдӕрты йӕ хъуамӕ рахицӕн кодтаис. Фӕлӕ ницы кӕны, мӕнмӕ гӕсгӕ алцыдӕр уыди хорз. Хӕдӕттӕ, мӕнӕ дын цыдӕриддӕр ам журӕм, иу хатт ма журӕм, мах ам алкӕй, алкӕй бӕсты дӕр тыхсӕм, алкӕуыл дӕр уӕ тыхсӕм, иуыл дӕр нӕ сывӕллӕттӕ стут мӕ уӕ афтӕ мачи хъуыды кӕнӕт, мӕ мын сӕйдӕр тыххӕй, куыддӕр. Нӕ, мах фӕнды, цӕмӕй уат хуыздӕрӕй хуыздӕр. Бузныг. Бузныг дӕн дӕр имма. Дзерассӕ дӕ хъуыды? Йӕ уадултӕ дӕр гыццыл басырх сты, уый хорз у. Ӕнкъарӕнтӕ йын ис. Ӕнкъарӕны ахорӕнтӕ мын нӕ фаг кодта. Де мзӕвгӕйӕ, Артем. Уый гыццыл фиппаинӕгтӕ вӕндӕттӕм, ма разагъта, уый тыххӕй сӕ нӕ журӕм, хӕлвӕм нӕ кӕнӕм, нисӕм цӕмӕй сӕ дарддӕр кусат. Сжурыс алы ныхасыл дӕр хъуамӕ хъуыды кӕнай мӕ ӕнкъарӕнтимӕ журай. Разагътай ма тагъд-тагъд-тагъд мӕ ма фервӕзин. Тагъддӕр это, это волнение. Тыхсут, ма тыхсут, ма тыхсут. Фӕлӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, хъуыды кодтон, раст зӕгъгӕ, фӕлӕ хъуыды кодтон, нӕлгоймагы тӕфаг дӕ кӕй сӕвы. Сӕгирон мӕнӕ Лолиджа базагъта, нӕлгоймагы тӕфаг дӕ сӕ. Мӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Мӕнӕ ирон лӕгау рацыди, мӕ дыл дарддӕр куы бакусой, мӕнӕ демӕ чи кусы, уыцы адӕм, хорз адӕм, уӕд Джени хорз. Мӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, куыд фӕзынди хъусӕй бауарзут мӕ ам фидар хӕссут ацы хъусыл. Бузныг дын. Бузныг хъуыдыйӕн. Ды дӕр уал ӕрбад. Алкӕцы ӕвзаг дӕр хорз у, фӕлӕ дзы мадӕлон ӕвзагӕн ӕмбал нӕй. Уый нӕдӕр балхӕнӕн ис ӕмӕ нӕдӕр ауӕйгӕнӕн. Адӕймаг цалфӕнды ӕвзаг куы зона, цыфӕнды хъӕздыг ма уа, уӕддӕр куы фӕтыхса, уӕд сдзурдзӕнис йӕ мадӕлон ӕвзагыл. Уымӕн ӕмӕ мад куыд иу, афтӕ мадӕлон ӕвзаг дӕр у ӕрмӕстдӕр иу. Ӕмӕ та байхъусӕм иу ӕмдзӕвгӕмӕ у Григордӕй Остъаты Олеся. Хъодалаты Герсаны фыстӕмдзӕвгӕ Ирыстон. Ирыстон, мӕ удлӕууӕн, мӕ сагъӕсты сӕр, мӕлӕтмӕ дӕуӕн нывонд у мӕ сӕр. Ирыстон, алӕмӕты къуым, аланты бындар, ӕнӕ дӕу мӕ цӕстытӕ куырм, нӕ мӕ ндавы хуры тын дӕр. Ирыстон, дзӕнӕты бӕстӕ, лӕгдзинады куырд, дӕ бирӕ хӕрзтӕ дын цӕмӕй фидон, куыд? Ирыстон, дӕ хъӕбул дӕн ӕз. Дӕ кӕрдзынӕй хаст, Мӕ зӕрдӕйы таг дӕ зӕрдӕмӕ баст. Ирыстон, дӕ коййӕ ӕз фестын домбай, Ӕмӕ мын фӕцӕр уӕларвон зынг хуры ӕмбай. Нывонд дын мӕ сӕр. Ирыстон, кӕд искӕй дӕ дзӕбӕх фӕнды, Уӕд уымӕн мӕ сӕрыл фӕндаг. Кӕд исчи дӕ сӕфтмӕ бӕллы, Мӕ зарӕг ын басгуыхӕд марг. Уӕ болтӕ! Эммо дӕ хъуыды? Олеся, нӕ? Олесяйыл тынг бӕрӕг у, йӕ Ирыстон кӕй уарзы, уый. Уымӕн нӕ, ӕмӕ астӕккахӕм ӕмзӕвгӕ кӕй бакасти Ирыстон тыххӕй. Фӕлӕ адӕймаг фӕхаты, зыдта йӕ сжуры, мӕ ӕмбӕрста, сӕуыл журы, уый. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди, бирӕ нӕ журджынӕн тынг хорз. Бузныг, Эмма. Дзерассӕ дӕ хъуыды? Олеся гыццыл фиппаинаг, гыццыл тагъд кодтай. Ӕнкъарӕнтӕ равдыстай. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, куы журын байдайӕм мах, уӕд-иу иннӕтӕ дӕр хъусӕд, мӕ высалымӕ рӕстӕги, уӕд ма-иу сыл гыццыл ахъуыды кӕнут, смах дӕр ма салымӕ вемзӕвгӕ журут, уӕд ма уый смахӕн дӕр хуысуджени сывӕллӕттӕ. Дӕ сӕстӕнгас мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди, дӕ сӕстытыл бӕрӕг уыди, цы журыс, уый сӕстытӕ хъазыдысты ӕмӕ зрители уынынч ӕмӕ журынч. Уый тынг хорз у мӕнмӕ гӕсгӕ. Бузныг, Лоли, дӕ хъуыды? Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, кӕдӕм тагъд кӕнут иуылдӕр иумӕ? Хӕжурмӕ бофынӕй кӕнут. О, алкӕмӕн дӕр ис хӕжур. Уӕд мах дӕр хӕжурмӕ тагъд кӕнӕм. Ерын иннӕтӕ салайстут, уалӕй уын уӕ дзӕбӕх ахъуыды кӕнут. Уӕ минус сӕ мидӕг уыдис иннӕтӕн. Тагъд кӕнынч. Тагъд кӕнынч. Ӕндӕр нисӕ мидӕг. Херен мозом иу гыццыл кободун уӕд театральный критикы суджан. Мӕ мохыл тӕрхон кӕнджына. Нӕ мӕнгӕй дӕр. Бузныг. Бузныг, Лолида Къодиан. Фӕсивӕд хъӕлдзӕгдӕр ут, фӕсивӕд хъӕлдзӕгӕй фидӕ, стӕй национ телепроект зӕрдӕхауд исдӕстут. Ӕмӕ национ телепроекты ходистӕ хъӕбатыр ӕмӕ ныфсхост вӕййынц. Уӕдӕ та байхъусӕм нӕ ныфсхост фӕсивӕдӕй сӕ иумӕ. У Оксанайы къордӕй Уалыты Алина. Хостыхъоты Зинӕ фыст ӕмдзӕвгӕ Мӕ зӕрдӕ. Ызнӕт дунемӕ райгуырдтӕ, мӕ зӕрдӕ. Нырма рӕстдзинад туджы аргъ у ам. Хуртавы мхуызон, хорзы ӕмӕ взӕры. Нырма цӕрынц лӕгсырд ӕмӕ хӕрам. Фӕлӕ уӕддӕр ыстыр фӕрнджын у а-зӕхх, Йӕ хъӕдгӕмттӕй та равзӕры цъӕх бон. Йӕ риуыл уалдзӕг сабийау куы хъазы, Уӕд ыл, мӕ зӕрдӕ, бацин кӕнын зон. Куы уай ӕфхӕрд, уӕддӕр-иу базон уарзын. Ыссуд цырагъау, макуы аххуыс ма. Мӕ ныфс, мӕ зӕрдӕ, тохвӕразон разын, Цӕмӕй дын зӕхх гыццийы къух ысуа. Ды ма рух кӕн, лӕг намысджын цӕмӕй у. Кӕйдӕр мастыл дӕхи мастау дзыназ. Мӕ ныфс, мӕ зӕрдӕ, ме ппӕт цард дӕуӕй у. Мӕлӕт дӕр уадз, дӕуӕй ссарын ӕз. Уӕ болтӕ! Ӕммотын хъуыды кӕны болыл. Лоли дӕр офтӕ. Бузныг, Лоли дӕ бол. Бузныг дӕн дӕр. Эммо дӕ хъуыды? Тынг хорзӕй райдыдта журын. Худӕг у, нӕ фӕлӕ. Диссаг. Афтӕ нӕ журӕм тохтон кӕнут. Хам та вӕччигӕн ахъуыдытӕ кодта, мӕджы алы ныхас райдыдта хицӕн кӕнын. Ӕмӕ кӕрӕдзиимӕ куыддӕр рӕгъ иумӕ иуӕй иннӕмӕ хъуамӕ рахиза. Ӕмӕ йӕ нал ӕмбӕрстон, кӕцыдӕр ран схӕццӕ дӕн ӕмзӕвгӕйы. Бынтон афтӕ дӕр нӕу. Фӕлӕ мӕм афтӕ кӕсы, мӕ дӕ ис нӕуи ӕнкъардта йӕ, мидӕгӕй дӕ ссыдис, ус кӕй йӕ ӕмбарыс, уый дыл зындис. Кӕмдӕрты дӕр сӕ хицӕн дӕр акодтой сыма. Фӕлӕ уӕддӕр ӕгӕрӕй амтойӕ ӕгӕрӕй ныхӕстӕ райдыдтой хицӕн кӕнын, дих кӕнын. Вӕййы афтӕ, мӕ иу ныхас иннӕимӕ баст у. Переходтӕ кӕй фӕхонӕм, хӕудут. Нише ну урӕттӕ нишы у, ныма фыццаг туртымӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, куы бакусай дарддӕр, уӕд дын алстӕрджын хорз. Истӕ, потенциал дӕ ис. Дзерассӕ дӕсбал цӕмӕн ӕвӕрдтай? Сӕмӕ-сӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фиппаинӕгтӕ мӕм ис, фӕлӕ эмоционалон фӕлгонц кӕй равдыста, уый мӕ зӕрдӕмӕ тынг сӕмӕнӕн алыхатт дӕр. Раст загътай, ма мзӕвгӕ куы фӕрсӕм, уӕд ын йӕ темпорит ома ма рхауа. Уый нысан нӕ кӕны, мӕ кӕмдӕр фӕсабыр дӕ, фӕлӕ темпорит ома ма рхауа, мӕ джиусы моменттӕ уыди. Ӕрхаудта та ӕмӕ особенно йӕ концовка хъомӕджы сывӕрай точка. Тӕпп. Тӕпп. Ӕмӕ джи уый дӕр нӕ ди. Уый махмӕ нӕ хауы, чи дыл кусы, уый дыл бакусджын дарддӕр. Фӕлӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕсыдтӕ, стыр бузныг дӕн. Бузныг. Лали, дӕ хъуыды? Мӕ хъуыды у афтӕ, ӕз темпори ныхас никуы фехъуыстон уымӕй. Абонӕй фӕстӕмӕ зонджын су темпори кӕй бузныг мын кӕй мӕ фӕхуыдта мазалмӕ, уый бӕрц бирӕ ныхӕстӕ базыдтон. Уый тыххӕй дӕр мӕ ӕрбацӕуын хъуыди. Ӕз зӕгъдзӕн афтӕ. Ӕппындӕр хӕдунӕн уӕчигӕн ис стыр нысаниуӕг ис арды. Мӕнӕ сразырдтай ды дӕр мӕ иннӕтӕ дӕр, мӕ чи разурдженис. Сӕйрагдӕр у ӕмбаргӕ кӕнат, ӕмбаргӕ уӕ дарддӕры сӕрды. Иннӕ хабӕрттӕ ӕвдисты. Уӕдӕ, дзӕбӕх. Бузныг, Лоли. Фӕсивӕд кӕрӕдзи куы ӕмбарой ӕмӕ кӕрӕдзийы фарсмӕ куы лӕууой, уӕд сын тӕссаг ницӕмӕй у. Фӕсивӕды иудзинадӕн стыр ахъаз у ацы телепроект. Ӕвӕрд дзы ис стыр идеологи. Фӕсивӕд кӕд ӕмӕ ерыс кӕнынц, къордтыл дихӕстӕ, уӕддӕр сӕ ма хъуамӕ рох кӕна иу хъуыддаг, ома кӕрӕдзийӕн хъуамӕ ӕххуыс кӕной. Зӕрдӕ нысантӕй иу афтӕ. Ӕмӕ та байхъусӕм Грикъордӕй Бестауты Александрмӕ. Аслӕмырзаты Дзерассӕ, дидинӕг кал Ирыстон. Мӕ уд, мӕ зӕрдӕйӕ цы нкъарын, Ӕрмӕст йе уыдоныл фыссын. Ӕз иу хъуыддаг мӕ зӕрды дарын, Мӕ уарзт Ирыстонӕн дӕттын, Мӕ дзырд, Мӕ зард мӕ уды мидӕг, ӕрмӕст мӕ Иры зӕхх дӕуӕн. Ӕнӕ дӕу сау ӕрхуым у фидӕн, къуындӕг ӕрвгӕроны фӕтӕн. Дӕуӕн нӕ бавгъау кӕндзӕн цард дӕр, мӕ хъару ратдзынӕн, мӕ сӕр. Ӕрмӕст цӕмӕй ӕнхъӕвзой дарддӕр дӕ тагъд цӕугӕдӕтты уынӕр. Мӕ Иры зӕхх, мӕ уды стъалы, ӕз дын кӕддӕриддӕр куывтон. Ӕрмӕст мын дидинӕг ды калай, цӕрай ӕнусмӕ, Ирыстон. Уӕ Болтан. Лоли йӕхӕдӕг тынгдӕр тыхсы. Аморджысты нӕ. Уӕдӕ ӕндӕр куыд? Ома. Нӕ, ома тыххӕй нӕ. Лоли дӕ хъуыды. Ӕз куыд райдыдтон афтӕ. Мӕ Ирыстон куыддӕрӕй райдыдтон. Дӕ къухтӕм сарӕзтой. Бестаев. Скъолайы дӕр афтӕ сабыр вӕййут. Хе. Мӕнӕ диссӕгтӕ. Нӕ, молодец лӕппу дӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Къӕзӕх, хох. Иннӕ хатт ма сахуыр кӕнджынӕн ма дын нывӕрджынӕн дыууӕ хатты десид. Дӕс. Ссӕз-иу лиумӕ. Бамбӕрстай мӕ? Бузныг дын. Мӕнӕ ирон ӕвзагыл кӕй журут ӕмзӕвгӕтӕ мӕ кӕй уарзут ашы конкурсмӕ сӕ ӕви тыххӕй дӕр уарзинаг стут. Рост куы зӕгъӕм, уӕд. Рост. Омӕ у. Дзерассӕ дӕ хъуыды. Цыдӕр нохыр костнӕм кӕныс. Афтӕ куы бакастӕн, уӕд мӕхимидӕг ахъуыды кодтон, мӕ хъӕлӕс хуызӕн уыди. Мӕ ус фӕлмӕн куы райдыдтай, уӕд мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Фӕлмӕн ӕмӕ афтӕ куыддӕр ӕнкъарӕнтимӕ. Стӕй фӕтагъд кодтой, сӕмӕ дӕр ӕвӕццӕгӕн стыхстӕ куыддӕр, фӕлӕ равдыста йӕ сӕрӕй, куыд у дӕ бон, уый. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ дын нывӕрдтон ахӕм номераци, куыд фӕзурын будынч. Мӕ фиппайнаг кӕд бахъуыды кӕнис, ӕмӕ иннӕ хатт йӕ куыд райдайыс, афтӕ уӕй кӕронмӕ ахӕсс. Мӕ иу тӕпп сывӕрут нӕ мӕнгӕй. Ӕмзӕвгӕйӕн йӕ кӕрон цӕуыл фӕуд кӕны, цы зӕгъын уӕ фӕндыди? Мах сымахмӕ куы кӕсӕм, мӕткъумӕ цыдӕр ныффинӕм. Уахаст уын фенӕм, нӕ мӕнгӕй уахаст. Мӕ гыццыл уыдӕттӕ нӕ фаг кӕны. Бузныг. Бузныг. Зӕгъун нӕ, Тимур. Ӕмӕ дӕ хъуыды. Тынг хорзӕй райдыдта. Дзерассӕ раст загъта, афтӕ йын стыр фӕлмӕн тембыргулосоимӕ куы райдыдта Ирыстон, тынг ыл сфидыдта, афтӕ ӕрмӕст Ирыстон-иу куыд загъта. Мӕ Раст у, ӕмзӕвгӕйы вӕййы кульминацо. Мӕ куыд куыд астӕумӕ куыд хӕццӕ кодтой, афтӕ мӕм афтӕ касти, гыццыл ӕртӕккӕ йӕ хъӕлӕсы уагыл схӕцджын ис, кӕмдӕрты хъуыдис цыдӕр ударенитӕ зӕгъун. Мӕ мын нӕ фаг, нал мын сфаг ис. Фӕстагмӕ ныхас бынтон аныхъуырдтай, Мӕнӕ тӕпп кӕм хъумӕ рывӕрӕм, ӕмзӕвгӕ фӕси ме мох хъумӕ бомборӕм, хом чи боды, ӕмзӕвгӕ кӕй фӕси, мӕ дӕ хъуыды кӕй розырдтой мӕ кӕй загътой. Ӕви тыххӕй дын сывӕрдтон ахӕм. Сӕй, мӕмӕ гӕсгӕ, куыд дарддӕр, афтӕ ноджы хуыздӕр уыджынӕ. Дӕ бон у зыны дыл, ӕмӕ мӕ зӕрдӕ зӕгъы сымахӕн ме ппӕтӕн дӕр, цӕмӕй хъусат, мӕнӕ мемӕ чи кусы, уыцы адӕммӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уыцы дыууӕ адӕймагы дыууӕйы дӕр тынг фӕнды, цӕмӕй уӕд ӕрмӕст уемӕ кӕй кусынц, уый тыххӕй дӕр сын стыр бузныг ӕмзӕгъдзынӕн. Мӕ ма зӕгъон, алыхатт зӕгъын байдон, ацы проект мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы тынг. Ӕрмӕст уый тыххӕй дӕр ӕмӕ нӕ фӕлтӕр сӕ модӕлон ӕвзагыл кӕй журынч, ӕмӕ уый дӕппӕт ӕмзӕвгӕтӕ кӕсгӕ кӕй бакӕнут, ӕрмӕст мӕнӕ хӕдзары, уый дӕр сӕйаргъ у. Стыр бузныг дын. Хорз, бузныг уӕ хъуыдытӕн, ӕрбадуал дӕр. Хайадисджытӕ ацы сценӕмӕ кӕй рахизынц ӕмӕ ӕмдзӕвгӕтӕ кӕй кӕсынц, уый дӕр стыр ӕнтыст у. Фӕлтӕрддӕр кӕнынц. Цымыдисон ма дзы уый у, ӕмӕ ӕмдзӕвгӕтӕ ӕрмӕст ахуыр нӕ кӕнынц, фӕлӕ архайынц, цӕмӕй дзы алчидӕр равдиса йӕхи сӕрмагонд ахаст, йӕ курдиат. Уый тынг хорз у, ӕмӕ та дзы бакӕсӕм Оксанайы къордӕй. Жюрийы бон цыдӕр Александрты бон у. Уый дӕр та Нусиукъаты Александр. Ӕмӕ бакӕсӕм, ай та нын цы балтӕ райсдзӕн, уый. Къостайы цырты раз. Ам хъуамӕ сабыр уа, ам суй ныхас нӕ фӕтчы. Ам хъуамӕ зарӕг уа, нӕ дзы фӕтчы кӕуын. Рӕстӕвзар сонт удӕн, йӕ хъизӕмар йӕ фӕтк у. Цыргъӕссад хъамайӕн йӕ урс комыл цӕуы. Фыддон фыддуры дӕр хӕрӕмигъӕй фӕзыны, йӕ нысаны бӕрзонд стъалы йӕ фын. Цыма Пехуымпарау зӕры бынмӕ нӕ уыны, цы у ӕцӕг амонд ӕмӕ ӕцӕгӕй зын. Бӕрзонд Къоста, дӕ нӕргӕ фарн нӕ сысы, хӕссы йыл саби дӕр йӕ иударон хӕссы йыл саби дӕр йӕ авдӕн боны раз. Ам хъуамӕ сабыр уа ӕмӕ дзы хъуамӕ хъуыса рӕстдзинад ӕмӕ намысы хъӕлӕс. Уӕ балтӕ. Ӕмӕ Дзерассӕ та нын цы зӕгъдзӕнис йӕ балӕй? Бузныг дын. Бузныг уын алкӕмӕн дӕр уӕ балты тыххӕй. Цӕй уӕ хъуыды? Дзерассӕ ды бирӕ хъуыды кодтай. Ӕмӕ цал хъуыды кодтай, уый нын зӕгъ. Фараст хъуымӕ нывӕрдтон. Фӕлӕ Ныхасы мидӕг хъуамӕ уа апп. Апп. Кӕд ӕй журыс, уӕд ӕй зӕгъ, кӕмдӕрты сӕ аныхъхъуырдтой. Ам сабыр у журыс, мӕ йӕ хъӕр кӕныс. Борысӕй кӕмӕй журын? Ам сабыр у. Ам сабыр у! Ӕмӕ журын шы журӕм ул хъуамӕ хъуыды кӕнӕм, нӕ? Уый фиппаинӕгтӕ сты. Фӕлӕ стӕй мӕччӕгӕн уый руководительмӕ тынгдӕр хауиры, куы журыс, уӕд уый гыццыл фӕфӕсфӕд кӕстӕй иннӕ хатт куы фӕрсой, уӕд эмоциятӕ дын и, тынг дзӕбӕх райдыдтай, тынг дзӕбӕх райдыдтой, мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Фӕлӕ мӕ носы фиппаинӕгтӕ мӕмӕ гӕсгӕ аразинаг сты. Ӕммод ахъуыды. Цыдӕриддӕр мӕ фӕндыди зӕгъын, уыдон дзы Россо загъта, фӕлхатдзӕн алкӕнджынӕн. Йӕ хъӕлӕсуаг мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди, тынг хорз райдыдта. Дарддӕр сӕ иуылдӕр мӕ бӕсты загъта Дзерассӕ ӕмӕ сӕ нал зурджынӕн. Ахъуыды кӕн, бакус, мӕ дын алцыдӕр рауайджыни. Тынг хорз лӕппу дӕ. Фӕлӕ дын азтӕй фылдӕр мӕ бон ницы нывӕрын. Раст нӕ уыдаид иннӕтӕм гӕсгӕ. Ӕмӕ гӕсгӕ афтӕ. Бузныг дын. Бузныг дын дӕ хъуыдыйӕн, Эмма. Лали, ен дӕ хъуыды нӕ загътай. Дӕ хъуыды ма нын Мӕ зӕгъджӕн ерынтӕккӕ. Саша, 9 это значит 109. Уымӕн ницы нысаниуӕг иу хатт дӕр ма зӕгъон. 2008 годы хӕст куы уыдис, ӕмӕ уӕд фӕстаг эвакуацийы чи бахаудта, уыдонӕй сӕ иу уыдис уӕлӕусы гыццыл лӕппу. Иу мӕйыл ссыдис, или может даже иу мӕй дӕр нӕ ссыди. Уӕртӕ Сошкол. Вот Афтӕ зары фӕндагыл театры ма садӕм баззади, имя кӕсы число уыди. Шестой, седьмой числойы. Ӕмӕ мӕнӕ йӕ мад ӕрбакодта. Не, я не забуду никогда. И ему даже и на... Может, ӕччыгӕн лиумӕ ссыдис. Уымӕ дӕ сӕрӕнбон бирӕ. Хорз лӕппу дӕ. Ӕфсӕрмытӕй. Афтӕ хъӕуы. Уӕдӕ ӕрбадод дӕр. Бузныг уӕ хъуыдыйӕн. Ӕвзаг рӕзы ӕмӕ размӕ цӕуы. Алы бон дӕр дзы куы пайда кӕной, ӕрмӕстдӕр уӕд. Хъыгагӕн, мадӕлон ӕвзаг бирӕтӕн у райстбавӕрд. Зынаргъ дурау, ома адӕймаджы йӕ хъӕздыгдзинад куы фӕнды равдисын, уӕд ӕй фенын кӕны зынаргъ дурау. Уымӕй хъӕуы уӕндондӕр ӕмӕ сӕрибардӕрӕй архайын. Мӕнӕн нӕ хадистӕ куыд архайынц, афтӕ. Ӕмӕ та дзы байхъусӕм сӕ иумӕ. У нын Грийы къордӕй Тедеты Ибрагим. Плиты Сергой ӕмдзӕвгӕ фыст Ирыстоны куы нал цӕрой ӕзӕнӕг. Ирыстоны куы нал цӕрой ӕзӕнӕг, Рӕхджы кӕд ысуӕлхох уа ӕлдар. Бӕрзонд Хуыцау, ды Ирӕн дӕ хӕрзгӕнӕг, Нӕ хъысмӕт у ӕнусбонтӕм дӕ бар. Нӕ кӕстӕртӕ уӕд амондмӕ хӕрзвӕндаг. Алан кӕм цард, дзӕвгар заман лӕгӕй, Кӕдфӕнды уӕд, тыхгӕнӕгмӕ ӕвдӕрзаг, Ирон лӕг у ӕгъдаухӕссӕг ӕрдзӕй. Уӕ болтӕ. Ӕртӕдӕсы. Эммо цӕмӕй нывӕрдтой? Сыгъджынӕнӕй. Рахызти ӕсӕг ирон гыццыл лӕг. Рахызти ӕмӕ куы райдыдта журын, уӕд йӕ сывӕллоны хъӕлӕс мӕм сывӕллонау дӕр нал хъуыстис. Афтӕ стӕр удӕй афтӕ райдыдта журын. Ӕмӕ мӕм тынг бахъардта. Мӕнмӕ гӕсгӕ, дарддӕр дӕр куы хъуса ӕмӕ куы тырна, уӕд ын алцыдӕр рауайдзӕн тынг хорз. Бирӕ ницыуал зӕгъдзӕн, тынг хорз. Бузныг. Кӕд бирӕ ницы зӕгъдзынӕ, уӕд Дзерассо дӕ хъуыды тынг дӕ фӕндыди зӕгъын. Ӕрдӕбосарайӕм кастӕзӕн халама хашы гидзе лӕппу, ашы рӕсугъд лӕппу та куыд разурджени, ӕмӕ куыд хъуыды кодтон, афтӕ разырдта тынг хуымӕтӕгонӕй, тынг зӕрдӕмӕхъаргӕ ныхасӕй. Гиццел ма гӕнӕни мӕ зӕрдӕ дӕ схонон. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг бӕззыди. Алы ныхас гыццыл куыд хъуыса, уӕддӕр. Ма гыццыл дӕ, фӕлӕ дӕр алы ныхас дӕр афтӕ басил дын цӕмӕй уа. Хъуыса дӕ ныхас, хъуыса мӕ лӕппу хорз, ӕндӕр ӕнӕй тынг фӕсыдтӕн мӕ зӕрдӕмӕ бузныг. Лали, дӕ хъуыды? Ибрагим, ӕртӕ иумӕ сасудысты. Виташал балахастай, 30 балахастай. Куыд сӕ фӕраздӕ? Ай мӕнӕ уырыссагау куы мал золотник да дурак. Вот это вот он. Дзерассӕ, иннӕ хатт ма мӕнӕн дӕр афтӕ зӕгъ, мӕ зӕрдӕ дӕ схонун. Мӕ дышвӕд дӕр разурджет. Молодец, Ныр та Оксанайы къордӕй Годжысаты Виктория. Икъаты Владимиры фыст ӕмдзӕвгӕ «Фыдӕлты фарн». Ӕз агурын фыдӕлты фарн мӕ уды, Цӕмӕй ма дӕн скиф кӕнӕ алан. Мӕ зӕрдӕ хатт мӕхиуыл дӕр фӕхуды, Цы хуызы сын схъахъхъӕнон сӕ фарн? Тыхы дуг уыд ӕмӕ тыхӕй ӕмбылдтой, Тыхгӕнӕг сын нӕ ардта тых зӕххыл. Ӕмбулын, сайын се знӕгтӕн нӕ куымдтой, ӕфтыдтой сӕ кӕддӕриддӕр мӕрдтыл. Сӕ зӕронд дӕр йӕ къахы фындзтыл кафыд. Ӕхсгӕ-ӕхсын нӕ ивгъуыдта сӕ фӕд. Фыды зӕххӕн сӕрбахъуыды бон уарт уыд, ӕрдхӕрӕйнаг йӕ зонд ӕмӕ йӕ кад. Сӕ фӕсивӕд, сӕ хӕстонтыл цы дзурӕм, ӕгасӕй дӕр тыхы къуыбар, цӕхӕр. Дыккаг ӕмбал, дыккаг сихтӕ зынгхурӕн сӕ ном дунейыл алы ран ныхъхъӕр. Сослан, Батрадз, Ӕхсаров йе хсӕртӕг нӕ уыдысты нӕ аргъӕутты ӕрмӕст. Уыдис сын Нарт сӕхи гаккӕн фӕсномыг, сӕ цӕг нӕмттӕ та дардтой иу ӕмбӕхст. Уӕ болтӕ. Цыдӕр гӕр хӕларзӕрдӕ стут. Цы кодтат? Все, хай первый серия. Хорз, Лоли дӕ хъуыды. Мӕ хъуыды. Хъуыдытӕ мын и тынг хорз. Хуысо мын сӕ куы ӕрхӕст кӕнид, уыдон иуылдӕр сты сымахимӕ баст. Тыхджын мӕ куы фӕндыд дӕр сӕлдӕр хъуыды кӕнын, уӕддӕр нӕ дӕттут уыцы фадат адӕймагӕн. Куы сразнаггад кӕнут, куы сразнаггад кӕнут. Куы та здихтӕ фӕрсут. Уӕ сӕрӕнбон бирӕ, дӕ сӕрӕнбон бирӕ, тынг хорз чызг дӕ. Иу хатт дӕр ма зӕгъон, ирон ӕвзаг сӕрджени суӕдмӕ салынмӕ ладӕм журуй. Ӕвӕццӕгӕн мӕ Бауырнджени сӕмӕ никуы фесӕфджени ирон ӕвзаг, цалынмӕ нӕм ис ахӕм фӕсивӕд. Уӕ сӕрӕнбон бирӕ, стыр бузныг уын уӕд. Ма хъуыды кӕнут ацы нысӕнттыл ӕппындӕр сымах кӕй ас хорздзинад хӕссут, уый уӕхӕдӕг ӕмбаргӕ дӕр нӕ кӕнут. Уый тыххӕй мӕ ма усы возраст не стут, цӕмӕй йӕ йӕ хорздзинад сӕ мидӕг ис проектӕн уый бамбарат. Сымахмӕ кӕс, мӕнӕ рамбулдзӕн, рамбулдзӕн. Уый иуырдыгӕй куы рывӕрӕм, уӕд иннӕ фарсыл сис, уый ноджы фылдӕр у. Ирон ӕвзагыл дзурут. Йӕ ном йӕ уӕлӕ мадӕлон ӕвзаг. Ӕмӕ уын стыр, стыр бузныг дӕуӕн сӕрмагондӕй. Дзерас содахъуыды мын зӕгъ. Ӕз афтӕ зӕгъын ӕмӕ иуылдӕр стут курдиатджын сывӕллӕттӕ. Ӕвӕццӕгӕн, ацы фиппаинӕгтӕ руководителтӕм сты фылдӕр. Уымӕн ӕмӕ сывӕллонӕн дӕр ӕй куыд сет кӕнай, афтӕ сархайджын ис. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, куыд хъаруджынгондтӕ стӕрхызон, афтӕ мӕм кӕсы ӕмӕ ныфсхаст хъаруджын стӕр ма уым фалӕмӕ дӕр цыдӕртӕ разуджынӕ, афтӕ мӕм кӕсы, афтӕ мӕм фӕкасти. Мӕ уый мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Гыццыл фиппаинаг ма тӕрсут асырдӕм, махырдӕм кӕсын, уырдӕм дӕр сӕстытӕм иу гыццыл бакӕс, гыццыл дӕ сӕстытӕ дӕлӕмӕ уыдысты. Кӕдӕмдӕр иу точкӕ гыццыл хъуыды кодтай, нӕ зонын, может, ӕмзӕвгӕ дӕр хъуыды кодтай, фӕлӕ махмӕ кӕсут ӕмӕ нӕ уынут, фӕлӕ ма махӕн ардыгӕй уырдӕм бамбарӕм ӕви нӕ. Ӕмӕ стӕй мӕнӕ Сослан, Батрадз, куыд ӕмхуызон сӕ разырдтой лӕг. Сослан, Батрадз, Ӕхсар, дӕ куыд иухуызон не сты, афтӕ сӕ ахицӕн кӕнын хъуыд уыдон дӕр. Уый гыццыл фиппаинӕгтӕ сты. Уый уже дӕ руководительмӕ хауӕццӕгӕн, уый дын сӕ бацамонджени. Бузныг. Ӕмӕ дӕ хъуыды. Фыццаджыдӕр мӕ зӕгъын фӕнды, ацы чызг сӕгдӕр ныфсхастдӕрӕй рацыди. Ӕмӕ йын алы ныхас бынтонджы мӕ зӕрдӕмӕ цы фӕцыди, алы ныхас дӕр хъуыстон, алы дамгъӕ дӕр джы хъуыстон, ныхас нӕ фӕлӕ. Фӕлӕ мын кӕронӕй ма ӕви бахъуыды кӕнут, уый алкӕмӕ дӕр хауы, сӕмӕдӕр гӕсгӕ. Кӕрон наразут ӕмзӕвгӕ, нӕджы вӕййы тӕпп. Ӕмзӕвгӕ фӕси уый мох нӕ бамбарӕм. Мӕнмӕ афтӕ фӕкасти, ӕмӕ ноджы цыдӕр хъуамӕ уыдаид. Ӕвсы фиппаинаг мӕм ис, ӕндӕр ницы. Ӕмӕ Хуыцау зӕгъӕд, уӕ ныййарджыты фӕндиаг ут, мах фӕндиаг дӕр цӕмӕннӕ. Иуылдӕр мын дзӕбӕх ут. Мах уемӕ стӕм. Мах фӕнды, цӕмӕй уот хуыздӕрӕй хуыздӕр ноджыдӕр ма зӕгъон. Бузныг. Бузныг, Эмма! Ӕрбадуал ды дӕр. Хӕдистӕ стыр болтӕ райсынмӕ иуылдӕр кӕй тырнут, уый тынг хорз у. Фӕлӕ уын иу сусӕгдзинад зӕгъдзынӕн. Ацы проектмӕ кӕй ӕрбацыдыстут ӕмӕ иу хатт дӕр ацы сценӕйыл кӕй лӕууыдыстут, уый дӕр у тӕнгӕсдӕр ӕнтыст. Уый алкӕмӕн йӕ бон нӕу. Уӕдӕ тынг хорз. Байхъусӕм та нӕ хъӕбатыр ӕмӕ нӕ ныфсхаст хайадисджытӕй сӕ иумӕ. Угри къордӕй Уалыты Сослан. Аслӕмӕрзаты Дзерассӕйы фыст «Царды аргъ». Царды аргъ у иу бон. Царды дӕргъӕвд у бон. Цардӕн йӕ тох ӕмбисонд, алыхуызон цӕсгом. Алкӕцы сулӕфт диссаг, уды ныууадзы фӕд. Цардӕн йӕ цӕфтӕ риссаг, дурзӕрдӕ у хъысмӕт. Фӕлӕ цӕрын ӕмбисыл, алы цӕфӕй тӕрсын, алы хъынцъымӕй риссын, афтӕ вӕййы цӕрын. Афтӕ мын загъта иу дӕн. Райсомӕй иу хатт цард, аразын ӕз мӕ фидӕн царды ӕнкъарӕн ад. Эй, мода хъуыды. Дӕу тынг фӕнды. Ничем кӕсы. Тимур хам тынг ныфсджын вӕййын байдал. Нӕуи дӕр хорз лӕппу. Сӕй ажурӕм Сосланы тыххӕй, нӕ? Сослан кӕд фыццаг фӕтыхсти, уӕддӕр уӕддӕр шы йӕ фӕндыди разурын. Йӕхи рсабыр кодта, йӕхи ртымбыл кодта, афтӕ зӕгъӕм, ӕмӕ йӕ радӕтта хуымӕтӕгӕй, ӕнӕ мӕнӕ цыдӕр пъафосӕй. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕйыл сымбӕлди. Стыр бузныг дын. Мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕнӕ хӕусы тыхстдзинад иу хатт ма зон. Ӕз иу ныхас мӕн афтӕ гыццыл хайразмӕ уыди, мӕнӕ иумӕ уыдыстӕм Тимур уым дӕр, ӕмӕ Джимохӕн дӕр уыди мзӕвгӕтӕ. Афтӕ тыхстӕн кулисоты, афтӕ тыхстӕн мӕ усы тыхстӕй ма дзерой тыхстӕй та бынтон стыхстӕн. Ӕмӕ загътон, ӕмӕ мӕнӕ хинордӕм куы сыдтӕн, ӕд хъуыды кодтон, мӕнӕ ма диссӕгтӕ. Хӕуио сценӕйыл у, мӕ фыртыхстӕй нӕ зыдтон, мӕ къухтӕ зыр-зыр кодтон. Мӕ уымӕ гӕсгӕ абон ӕз ацы тыхстдзинадыл мӕ цӕстытӕ хгӕнын ӕмӕ уымӕ кӕсгӕ дӕр ӕм нӕ кӕнын. Мӕхӕдӕг сӕ бангордтон мӕнӕ дыууӕ боны розмӕ. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ абон афтӕ, афтӕ у. Фӕлӕ райсомы бонӕн уын иуылдӕр журын ашы тыхстдзинадыл хъӕуы уӕддӕр уымӕй фӕуӕлахиз уат, ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Уӕхицӕн, уӕхицӕн аразы усы мӕнӕ сдӕрдӕджы къуыхсытӕ вӕййы, уыдон хӕуырдыгӕй ссӕуынц. Ӕндӕр уӕлдай талшыдӕр тынг хорз. Бузныг дын. Лали, оце ходисагма нохор каста кӕныс. Ой, Sto афтӕ. Фыццаг райдос иммӕ здоровта рӕсугъд койн, стӕй райдос дзерассӕ, здоровта уӕздан койн. Нал журын. Фӕлӕ уӕддӕр зӕгъджын. Кӕсы скъоламӕ сӕус. Фӕнджам скъоламӕ сӕус. Зонут ӕй сӕмӕ йӕ сӕстытӕй куыд йӕ сӕстытӕй дӕр зӕрдта. Афтӕ зӕгъӕм, нӕ зон сосрос ныхас у, фӕлӕ мӕм афтӕ кӕсыс ту. Мӕнӕ ма тыхстмӕ бынтон хорз уыди. Дӕ къух скодта Сослан. Куыд? Ага. Ага. Ай тыххӕй дӕр ном зӕгъдзӕн. Ӕлкъухимӕ дӕр босуди. Хорз стут, иуылдӕр стут хорз. Сослан хорз лӕппу дӕ. Иннӕтӕ дӕр дӕуӕй къаддӕр не сты, ноджыдӕр ма уын ӕй зӕгъон, тынг ӕхсызгон мын у, тынг ӕхсызгон мын у, мӕнӕ абон кӕй стут Ашыран, кӕй уын ис тырнындзинад, ӕмӕ мӕнӕн дӕр мӕ разы милиционер куы бодод, ӕз дӕр тыхсджын уыд ӕсфӕуджынӕн. Мӕнӕ мӕхӕдӕг куы тыхсын то. Стыр бузныг уын ноджы. Зерос сулакъын зӕгъ. Тагна цымыдис кӕнӕм. Тынг мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди Сослан, тынг. Ӕмзӕвгӕ куы журӕм, мӕнӕ дӕхицӕй куыд журыс, куыд мӕнӕ разговорная речь кӕй фӕхонынц, мӕнӕ сморохстӕ мӕ стихотворный форма хъомӕ уӕддӕр она в любом случае сохраняется, фӕлӕ йӕ хъомӕ кӕддӕр цъӕл кӕнай, уыцы стихот мӕ уый уыди дӕумӕ. Мӕ иннӕ дзӕбӕх сывӕллӕттӕ смохтарӕй гыццыл къумӕ кӕмдӕр бафӕзмынод мӕ ныхасы хъуыддаг. Цӕлӕй кӕнут журутӕй, фӕлӕ мӕ не сма просто журыс. Мӕ ма ноджы нкъарӕнтимӕ куы уа, уый та бынтон диссаг у. Тынг дзӕбӕх. Гыццыл фиппаинаг. Гыццыл мын дӕ хъӕлӕсы тых нӕ фаг кодта. Хъӕлӕс хорз зыдтай, мӕнӕ хӕрдгӕй уырдӕм, фӕлӕ сомбон мӕнмӕ гӕсгӕ кӕд рамбулай, уӕд та хъауджыни сӕмӕ дзӕбӕх ардыгӕй уӕртӕ уыйонг разурай. Госдрамтеатры мӕ хъусы микрофон хорз у, фӕлӕ афтӕ представлять кӕсмаджы микрофон нӕй. Ӕмӕ дӕ ныхас уӕртӕ уырдӕм дӕр куыд хъуыса дзӕбӕх. Гыццыл мын тых нӕ фаг кодта, ӕндӕр ын ӕй мӕ зӕрдӕмӕ фӕстӕ бузныг дӕн. Абон ӕм ис ӕртӕ хайадисӕг. Ӕмӕ йӕ фӕстӕ бӕрӕг уыдзӕн абоны хайадистӕй дыккаг турмӕ чи ахиздзӕн, уый. Цалынмӕ базонӕм, уӕдмӕ байхъусӕм Оксанайы къордӕй Лалыты Аминамӕ. Бестауты Аланайы фыст ӕмдзӕвгӕ Ирон лӕг йӕ фыртӕн куыннӕ уа фӕзминаг. Ирон лӕг йӕ фыртӕн куыннӕ уа фӕзминаг. Кӕй фыдӕй уӕд райсдзӕни лӕппу дӕнцӕг, Уӕд вӕййы лӕджы цард уӕлӕуыл кӕуинаг, Йӕ бындар хуыздӕрмӕ куыннӕ цӕуа, уӕд. Ирон лӕг йӕ зӕдтӕм куыннӕ кува арӕх, Нӕ кувдзӕни уымӕн йӕ кӕстӕр дӕр уӕд. Фыдӕлты ӕгъдӕуттӕ куы баззайы рохуат, Уӕд кӕндзыстӕм ирӕттӕ, уӕд искӕд ӕвӕд. Ирон худ кӕнынӕн фыдаккаг куыннӕ уа, Йӕ фыртыл нӕ фидауы цухъхъа дӕр уӕд. Ӕгъдауӕн хӕдзары йӕхи аргъ куыннӕ уа, Зӕгъут-ма, ирӕттӕ, цы уыдзӕн нӕ цард? Ирон лӕг йӕ фынгыл йӕ хистӕрты нӕмттӕ сыгъдӕг дон, къӕбӕрӕй куыннӕ ссара, уӕд. Йӕ фыртӕй дӕр искуы куы цӕл кӕны афтӕ, уӕд ферох уыдзӕни йӕ фыды бӕркад. Ирон Ирыстон фӕрныг уӕд, фӕцӕрӕд нын бирӕ. Ирыстон фӕрныг уӕд, фӕцӕрӕд нын бирӕ. Хуыцауы фӕдзӕхст уӕд дӕ адӕмы цард, ӕрмӕст уӕ ӕз курын, О Иры хъӕбултӕ! Нӕ фыдӕлты рухс, нӕ фыдӕлтӕ рухсаг, ныр та у народ. Уӕ болтӕ. Уый нысон нӕ кӕны мӕ ӕвзӕр рожырдтай кӕнӕ курдиатджын нӕ дӕг, мӕ зӕрдӕмӕ фӕсыди. Фӕлӕ мӕнӕ гыццыл раздӕр сызагътон стихотворный форма. Афтӕ гыццыл мын ахӕм ӕнкъарӕн уыди, дӕ стих йӕ сӕрӕй дзӕбӕх уыди, сӕрӕй джах райдыдтай, фӕлӕ сте может фӕтыхстӕ, может куыддӕр афтӕ дӕр вӕмбойдӕ. Мӕ райдыдтай афтӕ иухуызон журын, иухуызон. Просто стихотворенитӕ. Мӕ уый гыццыл мӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕсыди. Ма, чи зоны фӕтыхстӕн. Лали, дӕ хъуыды? Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ дӕр чызгыл допрос кодтой, фӕтыхстӕ. Фӕтыхст Тимур. Ахӕм ситуацийы ды куы фӕуай, уӕд дын зӕгъдзынӕн фӕтыхстӕ. Амина. Афтӕ дӕр вӕййы. Ӕрдӕбонсарӕй уынӕй журынч Эмма дӕр, Дзерассӕ дӕр, ӕз ницы журын. Точка. Кӕсӕй райдаут, уый бӕрӕг вӕййы, фӕлӕ кӕм вӕййы йӕ. Дарддӕр ма ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм едмӕ. Уымӕ ма ноджы иу куплет ис, фӕлӕ оказывается нал вӕййын байдал. Это волнение, уымӕн ницы у. Алцыдӕр иннӕ хатмӕ куы сӕттӕ кӕной дӕхи, уӕд хуыздӕр уыдзынӕ. Нӕ мӕнгӕй дӕр хорз чызг дӕ тынг. Комплимент мын фӕдӕ. Тимур, иу ныхас зӕгъон. Уый дӕр алкӕмӕ хауы. Куы уӕм хъусӕм, уӕд цыдӕр ныв нӕ розы къумӕ сывзӕра, сӕуыл-сӕуы стих. Мӕ къумӕ бамбарӕм, йӕ сюжет, чи джи, шы джи, сӕуыл журынч, мӕ гыццыл уый дӕр нӕ уыди, мӕ чызг гыццыл. Ахъуыды кӕнут, иннӕ ӕрмӕст уымӕ нӕ хауы. Ӕм дӕ хъуыды. Херын мӕнӕ Дзерассӕ дӕр мӕ Лали дӕр астӕккӕ сӕлзырдтой. Уыдонӕн мӕнмӕ гӕсгӕ, уый мӕнмӕ гӕсгӕ ӕрмӕстдӕр, уыдонӕн астӕккӕ ашы ситуаци йӕхусӕг уыди ӕрмӕстдӕр уый, ӕмӕ йе мзӕвгӕ бынтон хорз нӕ сахуыр кодта. Хом тыхстдзинад дӕр уыдис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ ӕмзӕвгӕ тыхстдзинады адӕймаг куы фӕтыхсы, уӕд уый ӕндӕр фӕлӕ ӕз афтӕ фӕхудтӕн мӕ йе мзӕвгӕйы нӕ уыди бынтон уверенный, афтӕ зӕгъон, кӕронмӕ ма нӕ сахуыр кодта. Бынтон хорз. Мӕнӕ наизусть кӕй фӕзӕгъӕм, ӕнӕкӕсгӕйӕ, афтӕ мӕм фӕкасти. Кӕрон дӕр загъта Лали, фӕлӕ ма мӕ фӕнды зӕгъын, мӕнӕ Дзерассӕ уӕдӕй мӕ журы, мӕ йӕ ӕз афтӕ бынтон хуымӕтӕгӕй зӕгъджӕн. Ӕмзӕвгӕ исчи чидӕртӕ кӕмӕдӕртӕ ма хауы, сыма заргӕ фӕкӕнут. На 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 на. То есть бынтон афтӕ нӕу. Ӕмзӕвгӕ рифмамӕджы уыдӕттӕм куы кӕсӕм, хъуымӕ гыццыл дӕхирдыгонау сдӕрхуызон барӕсугъд кӕной. Мӕ уыдӕттӕм хъавджиди вӕччигӕн ӕркӕсын, ӕмӕ дын мӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй иннӕ хатмӕ хуыздӕр дӕхи басӕттӕ кӕнай. Сценӕ дӕтты ныфсхастдзинад. Адӕймаджы ахуыр кӕны аивады рӕсугъддзинӕдтыл. Сценӕйы адӕймаг фӕхатын байдыдта стыр тых, ӕмӕ нымайа тых ӕгӕрон у. Хайадисджытӕ ӕмӕ ацы сценӕтӕ сымах у ардыгӕй афӕдзы кӕронмӕ. Уӕдӕ ныр сценӕмӕ рахитдзӕнис Хуыбиаты Аннӕ. Галуанты Людӕйы фыст ӕмдзӕвгӕ «Фӕнды мӕ тынг, цӕмӕй дӕ хуызӕн уон». Мӕ Ирыстон, фӕнды мӕ тынг, цӕмӕй дӕ дидинджытӕ уон ӕз дӕ рӕсугъд, цӕмӕй ӕз уон дӕ суадӕттау сыгъдӕг, дӕ хӕхтау уа тыхджын, хъӕздыг мӕ уд. Дӕ цӕргӕстау тӕхон бӕрзонд, бӕрзонд, дӕ бӕлӕстау уидагджын уа мӕ уарзт. Дӕ цӕстытӕм дын бакӕсын, стӕй фӕкӕны зӕрдӕ заргӕ. Это мост. Ӕз демӕ дӕн, мӕ Ирыстон, мӕ зӕхх. Ӕнӕ мӕ адӕм абӕстыл цыдӕн. Дӕ хуызӕн Ир, мӕн чи рӕвдауы, ау? Дӕуӕй хуыздӕр нӕ хъӕуы мӕн фыдӕн. Мӕ Ирыстон, мӕ намыс дӕ, мӕ уд. Фӕнды мӕ тынг, цӕмӕй дӕ хуызӕн уон. Дыккаг хатт ма куы райгуырин, уӕддӕр Зӕгъин, зӕгъин, ариаг дӕн, ирон. Раболта. Ӕрбирӕ сиудӕн сӕнвӕр. Ӕртӕдӕс. Уый интрига хуыйны. Барӕй кӕны Лали, уый тынг хорз у. Тынг хорз уӕдӕ цу. Уӕ хъуыды, Лали, дӕ хъуыды. Кӕдӕй бынтон нӕ федтон, мӕ фӕндыди сӕ бон фенын уӕддӕр ӕм баввахс сты. Йӕ кӕроныл. Лучше поздно, чем никогда. Афтӕ дӕр вӕййы. Анна хуыйныс. Кӕсыс скъоламӕ О, кӕсы классмӕ. Дӕсӕм. Дӕсӕм классмӕ. Мӕ дӕс бола. Дӕ сӕрӕнбон бирӕ. Мӕнӕ куыд разызтай, афтӕ уарз дӕ Ирыстоны. Ӕндӕр дӕ ницӕуыл ссардта. Остальное все придет. Стыр бузныг дын, хорз чызг дӕ тынг. Ӕмӕ дӕ хъуыды? Бирӕтӕ ницы зӕгъджынӕн хом бирӕ журын нӕ хъӕуы. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, фыццаг куы райдыдтай, уӕд тыхстӕ. Фӕлӕ йӕ тыхстыл фӕтых и. Мӕн йӕ херм федтон, мӕхи састӕй. Мӕ смох дӕр федтон, мӕ гӕсгӕ хъуымӕ афтӕ хъӕуы. Алчидӕр тыхсын байдауы, ноджы ма зӕгъон. Фӕлӕ фӕтых ис йӕ тыхстыл ӕмӕ мӕ зӕй банкъардтон удӕй, стӕй йӕхӕдӕг дӕр йе мзӕвгӕ афтӕ банкъардта мӕ фӕстагмӕ, мӕм афтӕ фӕкасти, мӕ зӕрдӕ дӕр бауынгӕг и фӕстаг рӕнхъыты. Бауынгӕг дын и? Бузныг. Ӕз ӕй фӕхатыдтӕн, мах ахӕм стӕртӕ нӕ уарзӕм. Бузныг дын, тынг хорз. Дзерассӕ дӕ хъуыды? Мӕнӕ Уалыты Сосланӕн куыд загътон, дӕуӕн дӕр. Дӕумӕ ды дӕр афтӕ разырдтай дӕхицӕй, мӕ-иу мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Уӕхицӕй, ома уӕхӕдӕг журут, чидӕр ӕй нӕ ныффыста в стихотворной форме, фӕлӕ дӕхицӕй журыс, стихӕй йӕхӕдӕг цырагъ кӕнджени. Ӕмӕ гыццыл мын нӕ фаг кодта, мӕнӕ кӕм журыс, бӕрзонд, ӕрдӕбон дӕр ӕй загътон, мӕнӕ Батрадз дӕр, бӕрзонд куы журыс, кӕм и? Кӕдӕм ӕй журыс? Бӕрзонд! Не зонын, куыд ӕй зӕгъай, алыхуызон дӕр ӕй гӕнӕн и зӕгъын, ӕрмӕст афтӕ нӕ, бӕрзонд. Ну, уый мӕ хъуыды у. Чи зоны, рост нӕ дӕн. Нӕ? Вот кӕмдӕр цыдӕр моменттӕ ачахсын мӕ сафысын байдайын. Фӕлӕ уыдон сты гыццыл мелочтӕ мӕ уӕ къухдариӕгтӕ, уыдонӕй сӕхӕдӕг хуыздӕр зонынц. Эмоциятӕ мын гыццыл нӕ фаг кодтой, гыццыл хорз чызг дӕ, курдиатджын дӕ, зыны дыл, истӕусы потенциалмӕ гыццыл дӕхи куы суӕгъд кӕнис, уӕд дын мӕ суӕгъдыджыстут, уый мӕнӕ фыццаг этап у мӕ тыхсут уӕхӕдӕг дӕр, иннӕ хатт уын ноджы нчондӕр уыджени, ноджы бирӕ хатт. Стыр бузныг. Бузныг уӕ хъуыдытӕн, бузныг дӕ ӕндӕр ӕрбадуал. Часӕт фӕстӕдӕр фӕстиуджытӕ бӕрӕг уыдзысты. Цалынмӕ нӕм нӕ диссаджы фыстӕг хӕццӕ не рцыдис, уӕдмӕ алыз жюримӕ аныхас кӕнон. Аныхас кӕнон. Уӕдӕ. Эмма, давай райдайӕм. Райдайӕм. Дзырды раздӕры афонты дӕр быдта жюрийы ӕмӕ дӕм куыд кӕсы, уыдонимӕ аборгӕ ацы азы уӕдта куыд сты? Фидар, лӕмӕгъ? Нӕ мӕ бон ошы форст, нӕ бынтон рост форст мӕм нӕ кӕсы, сӕмӕ уизоныс. Уымӕн ӕмӕ махӕн иууылдӕр нӕ рӕзгӕ фӕлтӕр сты курдиатджын, бӕдӕйнаг. Ӕмӕ уым дӕр йӕхи чидӕртӕ уыди тыхджындӕр, хомдӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ, ис тыхджындӕртӕ, чидӕртӕ гыццыл сӕйдӕрты мидӕг чи тыхсгӕ кӕны, чи йе мзӕвгойрух кодта, фӕлӕ уыдӕттӕм нӕ кӕсгӕйӕ, ӕз уарзын ашы проекты зырд, зырдтонӕй, журынӕй мӕ журджынӕн. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын та нӕуӕгӕй бирӕ хӕттыты йӕ загътон, фӕлӕ та йӕ ногӕй журын, чидӕриддӕр ашы проект ӕрымысыди, бакуыста йыл. Мӕнӕ дӕхӕдӕг дӕр, иуылдӕр операторӕй, чидӕриддӕр сты, уӕ сӕрӕнбон бирӕ уӕд, ахӕм проект кӕй сарӕзтат. Ӕмӕ мӕ ныфс и, ӕмӕ ашы проект ноджы азты, бирӕ азты кӕй араздзыстут, ӕппынӕдзух алы аз дӕр. Мӕ афтӕ кӕсы мӕ, ӕз ма иу хатт дзурын, нӕ сывӕллӕттӕ ӕрмӕст иронау уыййас ӕмзӕвгӕтӕ ӕвзарын хъуамӕ равзарой, нӕ? Мӕ сӕмӕй равзарой уый тыххӕй, кӕцы цы мзӕвгӕты. Ӕрмӕст уый дӕр сосӕргъ у. Размӕ ссӕуӕм ноджыдӕр. Мӕнӕ фӕлтӕрӕн, мӕнӕ ахӕм проекттӕ ноджы фылдӕр суайы. Хӕуи амонд нӕ уӕд. Хорз, дӕ хъуыды бӕрцгонд у. Лали, дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ цахӕм фидӕн ис телепроект Дзырдӕн? Ӕнӕкӕрон рӕсугъд. Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, сӕмӕ. Херын мӕнӕн мӕ куыст афтӕ у, мӕ ӕз рӕсугъддзинад ӕй гыццыл ӕндӕр хабӕрттӕ фылдӕр уынын. Афтӕ у мӕ куыст, ерын алы бон мӕ куы фӕндид, мӕнӕ фӕлӕ хъыгагӕн афтӕ дӕр нӕ вӕййы байдау бынтон. Уый тыххӕй мӕ сӕрд афтӕ у, чидӕр разнаггад кӕны, чидӕр рагалиу кӕны, чидӕр рафыдми кӕны. Мӕнӕн мӕ куыст хӕуи у, мӕ уыдон уынын. Ерын мӕнӕ ахӕм проект ахӕм хорздзинад, ахӕм хорз сывӕллӕттӕ, ахӕм хорз кӕстӕртӕ, ахӕм рӕзгӕ фӕлтӕр. Ерын тынг ӕхсызгон мын у, тынг хорз проект у. Хотӕр ма зӕгъон, мӕ сюры бадынч профессионалтӕ. Уыдон сызӕгъ, ӕз уыдон ӕз нӕ зонын, мӕ никуы дӕр зонджынӕн, уый тыххӕй мӕ ӕз гыццыл ӕндӕр профессияйы адӕймаг дӕн. Уыдон та зато адӕймаг никуы рчахсджысты. Так что вот так. Сарказм. Уӕдӕ иу хатт дӕр ма стыр бузныг ашы проект мӕнӕ ма сӕ ранымадта иуылдӕр сӕ нал нымайджынӕн. Ӕмӕ Мӕ зӕрдӕйӕн уыйбӕрц хорз вӕййӕм байдауы, уыйбӕрц хорз рынкъарӕнтимӕ фечахачы нӕ дӕн асыран уӕ сӕрӕбон бирӕ хотмон ӕз кӕй мӕм фӕжурын байдаут, мӕ уд райхӕлы сымахмӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ уын стыр бузныг, стыр ӕнтыстытӕ уын уӕд, сывӕллӕттӕ, уӕ къухдариуӕггӕнджытӕн проект чи сарӕзта, чи рымысыд иу адӕмӕн тынг хорз, тынг хорз ӕмӕ хъуамӕ ацы проектӕн ид ма уа, ма хъуамӕ фӕуа. Кӕрон ын хъуамӕ ма ӕмӕ ма афтӕ кӕсы, уый тыххӕй мӕ ӕппӕт кӕстӕр фӕлтӕр Ирын тынг зын у сӕрын, уый тыххӕй мӕ ацы телефоны сӕ къухтӕ кӕй не сты, сӕ къухы кӕй нӕ астӕккӕ, уымӕн дӕр стыр нысаниуӕгимӕ ма афтӕ кӕсы. Сагӕй дзурын, уый тыххӕй мӕ Ирын бынтон нӕ идӕй, уый тыххӕй мӕ мах хистӕртӕ дӕр ӕм куыд бастыстӕм ас хабармӕ ӕмӕ асфальттӕ зын у, зын уый тыххӕй у зын ӕмӕ тынг бирӕ у нын сӕ сӕры уыйбӕрц информаци исы, уыйбӕрц информаци ӕмӕ хорздзинадмӕ, ӕвзӕрдзинад уӕччыгӕнеры зын у кӕрӕдзийӕ уый тыххӕй цынӕ хъӕуы журын, амонын ӕмӕ ма ис стыр ныфс. Проект уыджени, проект сӕрдженис, уӕ сӕрӕнбон бирӕ ноджы иу хатт стыр ӕнтыстытӕ уын уӕд. Бузныг дын, Лолида Хъодиан. Ӕмбӕрстгонд дын у. О, Дзерассӕ, абоны къорды дӕмӕ куыд фӕкаст? Цы фӕкаст? Ацы къорд дӕм куыд фӕкаст? Тынг хорз мӕм фӕкаст. Тынг исчи, тынг дзӕбӕх сывӕллӕттӕ. Мырдӕбосарӕй дӕр мӕ зӕрдӕ журы мӕнӕ Гаглойты Аннаимӕ. Уымӕн мӕ тынг зын стихотворение, тынг зын ӕмзӕвгӕ уыди, тынг. Ӕмӕ мын кӕмдӕр гыццыл иуӕй ӕхсызгон у, ахӕм ӕмзӕвгӕ кӕй равзӕрстой, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ӕндӕр этапылӕй куы сарӕзтаиккой, уӕд чи зоны гыццыл ӕндӕрхуызон уыдаид, рауадаид. Уымӕн мӕ иу хатт дӕр ма журын профессионалон актрисӕ дӕр ӕм йӕ ныфс бахастаид, фӕлӕ йын куыд рауадаид, уый нӕ зонын. Кӕмӕндӕр ис потенциал, мӕ дарддӕр куы райхӕл, уӕд уыдысты тынг дзӕбӕх. Уӕдӕ уын стыр бузныг. Ныр та, ныр та хӕццӕ фӕстиуджыты базонын рӕстӕг. Мӕнӕ та ам ӕрцыдысты фыст нӕмттӕ ӕмӕ та сӕ цӕй иумӕ базонӕм. Рахизут сценӕмӕ иуылдӕр хайадисджытӕ. Цӕмӕй уӕ иуылдӕр фенӕм, мӕ жюри хъуыд дӕр базонӕм. Нӕ ерыс карз у, цы бакӕнӕм? Кӕйдӕрты проекттӕ сӕм бахъӕуы, фӕлӕ ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Конкурсы фӕтк ахӕм у. Телепроект «Дзырд» диссаджы хайадистӕ ис, фӕлӕ абон хъуамӕ базонӕм, чи ахауди. Кӕдӕм кӕсут? Хъыгагӕн, абон телепроект «Дзырдӕй» ахаудысты Лалыты Амина ӕмӕ Бестауты Александр. Размӕ рахизут. Абон хъыгагӕн сымах ацӕудзыстут проектӕй, фӕлӕ уымӕн бынтондӕр ницы у. Розӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы бирӕ ног хабӕрттӕ ӕмӕ гӕсгӕ бынтондӕр ӕмӕ ницы у. Кӕд гӕнӕн ис изӕрмӕ хъуыды зӕгъун? Къордты цӕрӕджытӕн уый бар ис, ӕмӕ сӕ барӕй спайда кӕной ӕмӕ сӕ къордӕй иу ходисӕг ма уадзой. Уый сын у ӕрмӕстдӕр иу ӕмӕ мӕнӕ диссаг сӕ барӕй фыццаг туры чидӕр бафӕндыд спайда кӕнын. Хъусӕм дӕм, Оксана. Кӕд гӕнӕн ис, мӕ дӕр байхъусут. Организатортӕн стыр бузныг бар мын радтой иу хатт мӕ фадатӕй спайда кӕнун ӕмӕ абон мӕ къордӕй ничи сӕу. Бузныг. Хорз, бузныг дын, Оксана. Телепроект «Дзыдӕн» та абон йӕ куыст кӕронмӕ бахӕццӕ. Алы хатт дӕр уыл хорз изӕртӕ цӕуӕд, ӕмӕ та мах амбӕлдзыстӕм 27 октябры. Ныр та хӕрзӕхсӕв.